man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. I bas paksa enda, i bas lias ras perkuah ate Dibata, iatankenNa denga kita kerina lako banci kita ersikap i bas mempersiapken dirinta lako ikut kita ngelaksanaken PA Morianta, e maka mari radu ras kita mpesikap kerina perukuren ras geluhta, gelah i bas ngerenungken Kata Dibata enda, erlayas kegeluhenta i bas kita makeken kebenaren Kata Dibata. Sope ipeseh kami, mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Bereken gegeh man kami kerina anak-anakNdu, gelah arah Kata Dibata enda iangka kami merenungken ras ndalankenca. I bas Kristus mbelin pengarapen kami, pesikap kerina kegeluhen kami, Bapa. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Morianta, enda si pemena iogeken kami erpalasken kitab Kuan-kuanen ntah pe kitab Amsal, pasal 23 ayat 1 seh ku bas ayat 3, iogeken kami kata enda man banta. Kune kam kundul man ras si biak raja, ingetlah ise ia. Adi kam merincuh kel manca, angkarlah. Ola sangkar man nakan si iberekenna man bandu, nggit mawen ijeratna atena kam. Si peduaken si menjadi pengogenta erpalasken kitab Lukas pasal 15 ayat 13, iogeken kami kata enda man banta. Kenca piga-piga wari, idayaken anak si nguda e me sikerajangenna, jenari lawes ia ku negeri si ndauh, i je isia-siakenna duitna e. Cibarendam pengogenta, si menjadi tema i bas PA Morianta e me kap, angkar. Ntah pe i bas bahasa Indonesia banci siartiken emkapen menahan diri ntah pe menguasai diri. Syalom man kerina Moria, uga beritandu? Man Moria-Moria kekelengen kami si tetap setia ras kami, bergabung i bas channel YouTube kami enda. Mejuah-juah man bandu Moria Binje, Moria Siantar, Moria Pokok Mangga. Bage pe Berastagi ras Berastagi i bas jalan udara, Lampung, Tanjung Selamat. Mejuah-juah Moria, salam sehat ras salam tangguh man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas minggu enda sada hal si mengingatkan kita kerina emkapen secara alamiah. Selaku kita manusia, lit nge kecenderungen i bas biak-biak kemanusianta, emkapen uga maka banci kita ndatken, ndarami, ngayaki, menikmati benda ntah pe materi si lit i bas doni enda. Enda secara alamiah pasti lit keinginan setiap manusia untuk hal itu. Tapi perlu siinget, bukan itu yang utama. Labo e segala-galanya, sehingga kita menghalalkan segala cara untuk mendapatkan kesenangan dan kenikmatan doni. Sebab kai si itawarken doni enda, mbelin kal pengaruhna berdampak ku bas sisi kehidupan sosialta sebagai manusia. Tapi perlu e sekali nari kataken kami, bukan itu yang utama. Labo e si utama kal i bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken. E maka i bas 1 Timotius 6 ayat 6 seh 7, Paulus ngatakensa bahwa tubuh pe kita ku doni enda, labo lit kadeta pe si baba. Bage ka pe lawes pe pagi kita nadingken doni enda, si nasa lit i bas kerina kegeluhenta labo lit si baba, si tadingken nge kerinana. E maka Paulus i jenda ningetkensa, kendalikan diri, kuasai diri. Sebab datang ke dunia kita tidak memiliki apa-apa dan meninggalkan dunia juga kita tidak membawa apa-apa. Yang kita bawa ketika kita meninggalkan dunia untuk beroleh keselamatan adalah bagaimana sikap hidup si banci siicidahken sebagai harta si merga si persembahken man Dibata. E maka tole erlajar kita, ipersingeti kita arah Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami. Si pemena erpalasken Kitap Kuan-kuanen 23 ayat 1 seh ku bas ayat 3. I bas Kitap Kuan-kuanen enda ipersingeti man banta Moria. Salah sada emkapen biak megermet, metenget. I bas kai kita perlu metenget ntah pe megermet? Emkapen ikataken i bas si nulisken Kitap Kuan-kuanen enda, "Kune kam kundul man ras si biak raja, ingetlah ise ia." Artina si pertama si ipergermetken menurut Kitap Kuan-kuanen enda, emkapen kita harus membentengi dirita lebe, bahwa kita adalah orang yang bijak, orang yang berhikmat yang diberikan oleh Tuhan man banta. Pentar dingen megermet kita nandangi situasi si lit i lebe-lebenta. E maka si man pergermeten si i jenda ikataken i bas Kitap Kuan-kuanen e me kap, la terjeng nandangi hidangen pangan si enggo sikap i lebe-lebenta. Pangan-pangan ntabeh si melala kal macam ragamna, la terjeng e ngenca perlu ipergermetken. Tapi si peduaken si perlu ipergermetken nina i jenda, motivasi ntah pe tujun i bas jamuan si ibereken man banta, ataupun motivasi ras tujun kalak si ngundang kam man. Si dua enda la banci la harus ipergermetken, harus bijak kita melihat hal demikian. Engkai maka e penting? Sada hal lebe biasana adi enggo melala je pangan akin ka la enggo pernah sipan. Enda pasti maba keriahen kal man banta. Siberitaken man kalak si deban. Ras pe enda jadi sada hal si rusur kal si inget. La pernah sipan, la pernah kita ibabai ku bas ingan restoran si mewah, seh maka enda bangga kal kita. I bas kebanggaan e lupa diri kita i je. Tapi nina kuan-kuanen enda, "Megermet kam nandangi hidangan segala makanan yang ada di depan kita. Adi la ka pe enggo sipan, adi sipekerina nari kal kari, banci kari naik kolesterolta, banci kari naik tensinta, mesui beltekta, erkiteken la kin enggo sipan." E maka angkar nina, "Slow saja, tenang saja. Jangan terbawa arus oleh makanan-makanan yang bermacam-macam, seh maka lanai si angkar megati enda ncedai kesehatenta." Si peduaken kalak si ngundang kita i bas perjamuan makan e. Enda pe perlu nge ipergermetken. Ula sempat erkiteken pangan si cukup melala, itukurna harga dirinta. Enda me nina i bas kitab Kuan-kuanen. Sebab setiap manusia yang ada di dunia ini memiliki integritas, harga diri si la tertukur alu sen, termasuk arah pangan, termasuk arah pemere-pemere si aloken kita. Sebab kai nina i bas kitab Kuan-kuanen enda? Adi kam enggo itukur rikutken pemerena si enggo ialokenndu, ate-atena kam. Ula sempat bage, sebab harga diri itu mahal lo. Meherga kal harga diri e. Ula sempat enda rikutken kai si aloken kita bas kalak si mere man banta. Ate-atena kal man banta. Kam pe lit harga dirindu, aku pe lit harga diriku. Kerina kita memiliki harga diri. Jadi si perlu sikontrol ras perlu megermet, gelah ula kita terjerat dengan hal yang demikian. E maka sinen ka i bas kitab Lukas pasal 15 ayat 13. Uga gambaren sekalak anak perana si nguda denga, si terjadi i bas dirina i je masalah kerincuhen. Kerincuhen enda adina mbelin kal i bas sikap sekalak jelma. Lanai lit je kekelengen e. Hidup di luar jalur aturan si enggo berlaku. Enda teridah i bas sekalak anak perana ndai. Ipaksana gelah orang tuana, bapana mbagiken erta sikerajangenna, padahal bapana ndai pe nggeluh denga. E la lazim e. La wajar denga e ilakokenna ras ipindona man bapana. Akibatna kai si terjadi i bas kegeluhenna? Erkiteken ia ngikutken kerincuhen sura-sura dagingna, sia-sia kegeluhenna. Harta si enggo alokenna ndai berpoya-poya dia pakai, seh maka gegeh harta e la ndekah engkerikensa. Melarat, sengsara, terbawa, berdampak ku bas kegeluhenna. Artina i bas kitab Kuan-kuanen, i bas kitab Lukas enda, ipersingeti kal man banta perlu kal kita enda menguasai diri. Angkar. Lit pe man pangan, angkarlah. Lit pe si man baginken, angkar. Sebab ula kenca uga buena si nasa lit bas kegeluhenta enda. Kalau kita tidak memiliki, la sieteh makekenca, ini akan membawa petaka, maba kiniseran bas kegeluhen, bagi bas turiken i bas kitab Kuan-kuanen bage pe Lukas pasal 15. Kerina enda ipersingeti man banta i bas PA Morianta enda, gelah kita kerina Moria. Sebagaimana kehendak Tuhan memilih kita, ndilo kita jadi Moria-Moria si mehuli, si payo i lebe-lebe Dibata. Labo Moria-Moria si hebat, labo Moria-Moria si melala si kinilitenta, tapi Moria-Moria si ipilih Tuhan, emkapen Moria si terteki, Moria si memiliki hati dalam pemakaian perukuren si payo, i bas mencari, ngayaki, ras makeken si lit i bas ia. Ini adalah cara Tuhan memilih kita, ras pe cara Dibata membentuk kita. E maka i bas PA Morianta sekali enda, ipersingeti kita kerina uga kita sebagai Moria harus kepeken kita menguasai dirinta dalam segala hal. Adi ikutken kapndu pengenen matata, penggejapenta, kerincuhen daging kulanta, bahaya kal kita. E maka si la ngasup e pe pengasup-ngasup. E maka adi ikutken ka enda uga si idah kalak si deban, si ikuti ka gaya tren si berlaku, sementara kengasupenta la ngasup kita ngikutisa. Dungna kai si terjadi gara-gara aksi kita enggo mbau terasi? La e kepeken tren kegeluhen Moria. Moria GBKP harus bisa menguasai dirinya. Angkarna bas kai pe, baik bas kerincuhen dagingna, bage ka pe i bas cara sikapna nggeluh, perukuren ras pe encibalken diri, perlu kal enda sicidahken. E maka i bas kita ngikuti PA Moria i bas minggu enda, lakokenlah si pantas, si ngasup kita ngelakokenca. Ula enda silakoken si la ngasup kita ngelakokenca. E maka ibabai kita tole terdauhen ngukuri bahanta enda. Arah diskusi ntah pe sharing lit telu enda si pemena iogeken kami. Cuba diskusiken kai saja nge bentuk biak sangkar konsumerisme i bas jaman genduari enda, ras kai nge penyebabna. Adi ngerana kita soal bentuk-bentuk biak sangkar ntah pe konsumerisme i bas jaman genduari enda, emkapen sada lebe. Genduari rumah saja pe kita, GoFood banci pesan. Kai ateta makanan banci pesan. Si peduaken, emkapen belanja-belanja online. E bentuk-bentuk tawaren jaman paksa enda. Jadi enda kerina banci kita ikut dalam pelaku konsumerisme, kai penyebabna nina nomor sada? Sada lebe, la sitandai banta. Si peduaken, la terkuasaita dirinta. Erkiteken la lit biak angkar bas kita. Kita tidak bisa mengendalikan, menahan diri kita. Endam penyebab-penyebab si terjadi i bas kita hidup dalam masa-masa konsumerisme i bas jaman enda. Si peduaken, Adi lit biak la meteh angkar, la ngasup ngkuasai diri, biak i bas pangan bage pe i bas perbelanjan si berkelebihen, kai nge akibatna man dirita ras ku bas jabu? Ya jelas, akibat man dirita lebe tidak akan membawa sukacita bagi kita. Keri ka senta, tangkel ka utangta, gulut ukurta, dahndu man kai dahinta e. E maka sipeduaken man anak jabuta. I bas jabu e pe turah si lanai siteken. I bas jabu e pe turah kiniseran, bahkan perjengilen. E ia dampakna. Sipeteluken, berbagi pengalaman 1 seh 2 menit. Kerina manusia lit nge sura-surana ndatken sada barang atena ngena i bas nggeluh, pas kal katana enda. Tapi maun lenga lit kengasupen guna ngelitkenca. Ya, benar sekali. Uga nge carana kita banci ngkuasai diri ras kai si lakoken kita, gelah i bas paksana pagi si ngena ateta e banci tertukur kita. Moria, kita harus diajar bijak. Kita harus berhikmat. Kita harus mengerti apai kebutuhen ras apai keinginen. Adi kebutuhen e, kebutuhen si la banci la ilitken. E tentuna harus kita terbeluh membagi keuangen ras kengasupenta gelah kebutuhen enda ula sempat la lit bas kita. Tapi adi soal keinginen, kai pe kita enda merhat nge. Apai kapndu pangan si ntabeh, uis mejile, barang-barang mejile, kerina manusia ingin untuk memilikinya. Tapi ula sempat enda. Kita enda tupung lit senta, ula kita la ngukurken wari si pepagi, bagi menci sanga rani. Tupung lit e pekeri, pagi mane ka lit. Ula ka kita bagi kalak la ngukurken page lapat. Harus kang sipikirken. Mana yang menjadi kebutuhan, itu yang diutamakan. Yang menjadi keinginan banci denga pending, menabung kita lebe. Gelah tertukur pagi kai ateta ngena. Jadi ula sempat si kin enda dana untuk memenuhi kebutuhan, siutamaken, sipakeken untuk memenuhi keinginan kita. Jadi adi beluh kita membedakan mana yang menjadi kebutuhan, mana menjadi keinginan, e termanage kerina keuangenta alu ratur. Akap kami Moria enggo jago kita bas si e kerina. Enda hanya sebagai persinget. Semangat terus Moria, selamat mengikuti PA Moria man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas kataNdu si enggo orati kami, Tuhan. Ajari kami makeken kerina si nasa lit i bas kami, termasuk perukuren kami, kiniliten kami, ras kerina si perlu ipekena i bas geluh kami. Kendaliken kami sebagai MoriaNdu. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.